Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба идикылеит Державин ихьӡ зху Тамбовтәи аҳәынҭқарратә университет аделегациа. Уи иалахәуп апрофессионалтә ҵараиуразы ауниверситет апроректор Ирина Аверина, Жәларбжьаратәи аҟәша адепартамент адиректор, афилологиатә наукақәа рдоктор Ирина Безукладова, абаҩрҵәыреи аспорти рзы афакультет адекан Артиом Савельев, апедагогикатә наукақәа ркандидат Александр Скворцов. Дара Аԥсныҟа иааит аҭыԥантәи арҵаҩцәа рԥышәа рымардарц. Сынтәа апрель азы Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа ахаҭарнакцәа алахәын Тамбовтәи ауниверситет аҿы имҩаԥысуаз аҵарадырратә форум. Уи ашьҭахь ауниверситет ахаҭарнакцәа ааԥхьара рырҭеит Аҟәаҟа. Беслан Ешба иҭабуп ҳәа реиҳәеит Тамбовтәи ауниверситет ахаҭарнакцәа Аҟәаҟа рааразы. Иазгәеиҭеит дара зҿу аус акыр шаҵанакуа аҿар рааӡараҿы. Ақалақь ахада иҳәеит ас еиԥш иҟоу апроектқәа рымҩаԥгара Тамбови Аҟәеи ирыбжьоу аиҩызаратә еизыҟазаашьа аҿиара ишацхраауа. Раԥхьатәи ашьаҿа ҟарҵеит Тамбовтәи аҳәынҭқарратә университет аҿынтәи аспециалистцәа ацхыраара азыҳәан. Уи зегь раԥхьа иргыланы гәаҳәа ду рны иҳадаҳкылт, избанзар ахырхарҭақәа рацәоуп аҵара апроцесс аҿын. Раԥхьа арҵаҩы идырра аҳаракра, анаҩс иара мастер-класс ҳәа изышьҭоу аурокқәа амҩаԥгара, абаҩрҵәыра, иахьатәи атехнологиақәа рхы ирхәаны, иаҳараӡакгьы аинформатика амаҭәар ҳара ашколқәа рҿын уи даараӡа ипроблеманы иҳамоуп азыҳәан, ҳара ҳзын ари цхыраагӡа дууп, аҵара шықәса ахьынӡацо имҩаԥысуа аусурақәа даараӡа ирацәахоит. Уи адагьы 10-тәи, 11-тәи, 11-тәи акласс иара ауниверситет аҭалара гәаҳәара рымазар, ибиуџьеттәу ҳәа иԥхьаӡоу хәыда-ԥсада ааԥхьара рыҭоит ҳҵаҩцәа аҵарахьы инеины иҵаны игьежьразы ҳа ҳҭнықалақь ахь. Асасцәа ирҳәеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ацхыраара аҟаҵара ишазхиоу. Арҵаҩцәа рыквалификациа ашьҭыхразы акурсқәа рымҩаԥгарадагьы Тамбовтәи ауниверситет аҿы хәыда-ԥсада Аҟәатәи ашкол хәыҷқәа рыдкылара рылшоит. Иахьазы Тамбовтәи ауниверситет аус рыцруеит 25 ҳәынҭқарра, 64 ҳәынҭқарра рҟынтә 3000-ҩык раҟара астудентцәа Тамбовтәи ауниверситет аҿы аҵара рҵоит. Апедагогика, амедицина, абиотехнологиа, авиациа уҳәа ауниверситет аҿы иаарԥшуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа. Абызшәадырҩы Ирина Безукладова иазгәалҭеит ишҭылҵаауаз Аԥсны иамоу аимадарақәа. Илҳәеит Аԥсны ахаҭарнакцәа Германиеи Австриеи злаҟоу ала, англыз бызшәа анаҩсангьы анемец бызшәеи афранцыз бызшәеи здыруа рызыҟаҵара шыхадоу. Абызшәақәа дырҵаразы ауниверситет аҿы аԥышәа ду рымоуп, зынӡа иззымдыруагьы идырҵоит рҵара иалагӡаны астажировка Европаҟа ирышьҭуеит. Беслан Ешба иҳәеит ажәалагалақәа иҟарҵаз зегьы аинтерес шрымоу, аҵараҟәша аусзуҩцәа иреиҳәеит ирыдыргало апроектқәа зегьы ахшыҩзышьҭра рырҭарц. Ҳара ҳзын ари ҵак дууп, избанзар иҟоуп иашаны иуеиԥшым, иаҳҳәап, ацхыраарақәа ахьҳарҭо, аха абри ацхыраагӡа ҳара изҳалҳахәо иаҳараӡакгьы арҵаҩцәа рзыҳәан актәи, аҩбатәи иара аҳәынҭқарратә университет иалгаз ҳарҵаҩцәа рзыҳәангьы ааԥхьара рырҭоит, еиҳау уи анаҩстәи амагистратуроума, аспирантуроума аҵара азыҳәан, уи уа ицаны аформа алрымхыргьы, онлайн аформалагьы иахьа ирылшо рацәоуп, ҳаргьы ҳхы иаҳархәашагьы маҷым ҳәа сгәы иаанагоит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз аԥшәмацәеи асасцәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Анаҩс асасцәа аҭааит 10-тәи Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол. Араҟа аҵаҩцәа асасцәа ирзеиҭарҳәеит рышкол аҭоурых, ирзышәаҳәеит, ирзыкәашеит. Ашәаҳәаҩ Артур Лакрба 2017 шықәса рзы Тамбов дыҟан, ашәа иҩит Аҟәеи Тамбови реиҩызара иазкны. Ажәақәа авторс дрымоуп Аҟәа администрациа аусзуҩы Ҭемыр Кәакәасқьыр. Уи ашәа нарыгӡеит Манеи Артур Лакрбеи. Асасцәа даара иргәаԥхеит ирбаз-ираҳаз. Ауниверситет апроректор Ирина Аверина Тамбовтәи аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рыхьӡала асалам рылҭеит ашьхаруаа рышкол аҵаҩцәа. Илҳәеит аԥсшәа даара ишыԥшӡоу. Ребят, как вы сегодня красиво пели, говорили. Абхазский язык — самый красивый язык, поверьте. В нём столько сострадания, столько милосердия и столько искренности. Я желаю процветания вашего краю, желаю процветания вашим школам. И чем можем, всегда поможем, на то мы и побратимы. Сухум и Тамбов. Анаҩс арҵаҩцәа рыҩнаҿы Тамбовтәи ауниверситет ахаҭарнакцәа Аҟәатәи ашкол хәыҷқәа ирԥылеит, ирзеиҭарҳәеит руниверситет аҿы иҟоу афакультетқәа онлайн формат ала арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи рыҽрымардар шалшо, иара убас ауниверситет аҿы ишазыҟарҵо иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭаларц зҭаху. Ашкол хәыҷқәа ироуз аинформациа азҿлымҳара аадырԥшит. Тамбовтәи аҳәынҭқарратә университет аҟынтәи ала иаҳзеиҭарҳәеит азанааҭқәа иалаҳхаша. Иаҳҳәап, аҳақьымра, этот, информатика аганахьала, абас, ну, атехника. Са исгәаԥхеит, иалсхышагьы сазхәыцшәа ыҟоуп, ну, инженерный рахь автомобильное хозяйство сҭалар ҟалап, ма електрика. Уҭаацәа урышьҭроу ус ихараны? Срышьҭроуп. Иааиуа амшқәа рзы Тамбовтәи ауниверситет ахаҭарнакцәа Аҟәатәи аҩбатәи, аԥшьбатәи ацхыраагӡатәи ашколқәа рҿы имҩаԥыргоит арҵаҩцәа рзы асеминарқәа. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура.